Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a mačči d lqut i wen-d-wwiɣ, wwiɣ-awen-d yiwen, on peut dire, ddwa, ddwa. Ddwa contre l'asthme, tusut, yakk les problèmes deg idmaren. Waki isufar ad theggim, teḥwiǧem kilu n ticcert, kilu n ticcert, ma tesqecrem ad tweznem kilu. Ad teḥwiǧem kilu n ticcert, ad teẓḍem mliḥ mliḥ, ama tuɣal akkaki am aman, très bien. Ad teḥwiǧem kilu n lmecmac n aqquran, ad tesfurrem, ad tesfurrem ama teḍsemt akkaki leqqaq, yewwa, mi teḍsem yewwa, ad tessenseḍ afurnu, ad teǧǧeḍ ad yismiḍ, ad teẓḍeḍ deg uṛubu, alma yuɣal comme une purée. Daki kilu n lɣers, ttmer-nni yeẓḍen tipakiyin, u ilaq d wakka tuqmem, mačči d ttmer, ad taɣem zeɛma kilu n ttmer ad teẓḍem, neɣ lɣers i d ddwa. Lɣers-agi daɣen kifkif, ad tesfurrem alma yeḍleq iman-is, yuɣal d aleqqaq. Ad tneqqim, ad s-tekksem yakk iɣsan-nni, twalaḍ, aẓaden deg-s tikwal iɣsan. Ad tneqqim yakul, ad t-id-theggim akka. Yakk ad teḥwiǧem rritla n zzit uzemmur. Atan ktaleɣ-d daki nnefs, aqbuc akka ireffed nnefs rritla. Ad tt-id-smireɣ u ad d-rnuɣ nnefs nniḍen. Rritla n zzit, kilu n lmecmac yekkawen, kilu n lɣers, kilu n ticcert. Ddwa-yaki tura, jerreb-it yemma, tesɛa l'asthme, ad tettuqim, ad tettuqim lpumpat, ad tettaṭṭafent des crises d'asthme. Seg wasmi i la tettett ddwa-yaki deg unebdu, alors ddwa-yaki la yettmečča deg unebdu, ilaq deg unebdu ad teččem. Ilaq-awen, c'est un traitement ay yeqqimen aggur. U yerna t-yečč yiwen n bnadem, parce que c'est une quantité ad d-yeffɣen. Ad rwiɣ d'abord cwiṭ-agi. Nniɣ-awen c'est une quantité ad d-yeffɣen. Ad tettettem ma tekkrem ṣṣbeḥ, ad teččem à jeun. Teččem tijɣult tameqqrant. Neɣ snat, ayen ara yawi wul-nwen. L'essentiel tura, le traitement-yaki, waki, le remède-agi, ur ilaq ara ad dépasser aggur. Ilaq aggur ad yekfu. Ad tessusum deg ufrijider, tettak-asem ayen ad teččem yumayen i teggam, parce que d anebdu ayaki. U ticcert-agi, ɣur-wet ad tiɣilem asḥulfu, teqraḥ, neɣ ma texleḍ-d zzit-agi, texleḍ d lmecmac, lɣers-agi ur d-tettban ara. Ḥaca ma truḥem ad tellim tabellart-nni anga ad tesrusu, ma ad tt-id-tellim, ad ken-ittus cwiṭaḥ n rriḥa n ticcert. Mulac, aql-i jerrbeɣ tura nekk la tettetteɣ. Je suis allergique. Tura waki, ma teččeḍ deg unebdu aggur, ma teččeḍ aggur, les défenses immunitaires-nni-inem ad jehden. Bac, iwakken ad tqableḍ ccetwa, ṣṣeḥḥa yelhan. Ma yewwet-d waḍu neɣ yadda usemmiḍ neɣ ṣṣura ma tili tejhed. Acuɣer? Axaṭer atan tefkiḍ-as, tjehdeḍ-tt deg unebdu. Tefkiḍ-as yakk wiki. Donc, deg unebdu, di ccetwa, bnadem qui est allergique, win i yettḥassan tusut, neɣ yesɛa la bronchite, neɣ il est asthmatique. Nniɣ-awen yemma tella asthmatique. 4 ans neɣ 5 ans ayaki la tettett waki. Tḍegger yakk aseggas amezwaru. Tḍegger yakk lpumpat i la txeddem, l'asthme. Tuɣal ur tettaṭṭam ta des crises d'asthme-nni deg yiḍ, wellah ɣef 12 n yiḍ i la tt-nettawi ɣer sbiṭar. Donc, ma teččeḍ deg unebdu, ad tuqmeḍ, ad tejhed ṣṣura-m, i wakken ad tqableḍ ccetwa ṣṣeḥḥa yelhan. Alors, ilaq ad teggem mliḥ, la yettɛeṭṭil. Učči-nni-ines, ad teččem ṣṣbeḥ akken i wen-nniɣ à jeun. Ma teččeḍ à jeun, nnefṣ n ssaɛa, neɣ trois quarts d'heure, ad ternum deffir-s, ad teswem lqahwa, normal. Ayen ara yawi wul-im, tijɣelt tameqqrant neɣ tamecṭuḥt, neɣ ṣṣbeḥ akken i m-nniɣ. Ternum deg yiḍ. Deg yiḍ, ma tekkreḍ ad teṭṭseḍ, teččiḍ imensi, dayen, d acu ara ternuḍ deffir-s? Ad teččeḍ kif kif akken tijɣelt tameqqrant neɣ snat, teṭṭseḍ. Mbeɛd iḍ kamel ay yexdem ccɣel-is waki. Ṣṣura-m yakk la tili ur txeddem ara, ur tleḥḥu ara. Ad tiliḍ teččiḍ imensi dayen. Tettet imensi zik, yelha učči n zik imensi. Mi tekkreḍ ad teṭṭseḍ kan, ad teččem tijɣelt. Ad texdem iḍ kamel yakk, ad texdem ccɣel-is, ad tneqqi yakk ṣṣura-nwen, ad teǧhed. Ticcert teẓram telha mliḥ, zzit uzemmur, wiki irkul, ma mlilen, d ddwa yelhan. Aql-i nniɣ-awen jerrbeɣ-t. Voilà. Iwar ilaq ad yemḥeq mliḥ mliḥ. Duggi ad teggem akka. Lɣers-agi yeqqur. Parce que ma ifur, mi ifur akken yella lqaq. Mbeɛd tura yuɣal yeqqur. Mazal ilaq am mmekcamen akk isufar-agi. Ur ilaq ara ad d-iban akka d iḥebbuyen akka, twalam-ten akka, n lɣers-agi, neɣ ticcert, neɣ ilaq alma yuɣal ad imḥeq mliḥ mliḥ. Atan mazal ad ttafeɣ ciṭṭaḥ n yeɣsan yeččur, ad t-ẓẓaḍen s yeɣsan-is. Voilà. Ula d ticcert, tikwal arubu ad iǧǧaǧǧa tiḥebbuyin. De toute façon, ilaq ad ẓẓden mliḥ. Ccɣel ma ten-terwiḍ akka, kima ten-txelḍeḍ, kul yettuɣal comme une pommade. Mbeɛd ur tettḥulfum ara. Ur tettḥulfuḍ ara. Nehar tikwal ad tetteɣ snat, ad rnuɣ, tellement yeɛǧeb-iyi. Nniɣ-awen, alamma telliḍ kan tabellart, ad tesriḥem, ad ken-ittut rriḥa n ticcert. Sinon, d ayaki. Mais bnadem daɣen, il faut faire des sacrifices. Ilaq bnadem ad iwali ṣṣeḥḥa. Ma yella yufa ɣer-s, ncallah ad tafem ɣer-s, ncallah ad tarḍem i widen i iḥussen. D ddwa yelhan, i njerreb, i nufa ɣer-s. Ur ttafeɣ yakk imuḍan ad ḥlun n tusut wala lazem. Ad tmeḥqem mliḥ, ad teẓḍem mliḥ. Ilaq isufar ad kecmen yakk gar-asen. Mbeɛd, atan twalam, c'est une grande quantité. Ddeqs-ayaki winnat, ilaq yiwen ad tt-iččen. Ur ilaq ad tebḍum d walbaɛḍ. Ilaq une personne ad yeččen yakk la quantité-yaki, aggur. Ṣṣbeḥ tmeddit, ṣṣbeḥ tmeddit, ur ilaq ad iraṭi bnadem ass. Voilà, ma yella traṭiḍ ad tɣermeḍ azekka-nni, mais bon. Voilà, ilaq ad tekfuḍ. Voilà. Ruḥ ad t-meḥqeɣ cwiṭaḥ, ad ddmeɣ taferciṭ ad ḥukkeɣ cwiya akkaki. Sima tekfuɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura kfiɣ-t, meḥqeɣ-t yakk, yeṭṭef-iyi afus. Acuɣer? Parce que ttuɣ, ilaq ma tesfurrem lɣers, ilaq ad tezwirem deg-s, ad teggem di zzit. Yeqqur-iyi. En plus, aseggas-agi lɣers i d-uɣeɣ ur d-yeɛǧib ara, diri-t. Mačči yeqqur, mačči am win useggas iɛeddan, d iseggasen iɛeddan. Yeshel-iyi. Ma d waki, atan, tilaq la première fois ad teggem lɣers di zzit, ad teggem mliḥ, iwakken ad yelqiq. Wamek ad as-ternum ticcert akked lmecmac. Akkaki ad wen-yeshel. Ad wen-yeshel i unexluḍ yakul. Voilà, tura akkaki ad teččarem tibellarin. C'est un traitement d'un mois, i wen-nniɣ aggur, tettettem deg-s ṣṣbeḥ tmeddit. Tijɣelt snat, tlata. Deg yiḍ, ma tkam ad teṭṭsem, ur s-rennut ara lqut wala aman. Ṣṣbeḥ à jeun, nti d amezwaru, teqqimem yid-s nnefṣ n ssaɛa ar 3, ar trois quarts d'heure, iwakken ad teswem lqahwa-is, iwakken ad teswem lqahwa. Atan tzemrem ad teččarem les porte-manger daɣen. Ma teččarem akkaki un porte-manger neɣ taqbuct, yezmer lḥal ad tuqmem, ma truḥem ad t-id-teddmem, ad tafem tufrar-d fell-as zzit. Zzit-nni ilaq ad teswem. Ad terwim yakk akka. Akka. Ad tɣummem mliḥ. Widen yeksan tusut ad ttḥassan, ssarameɣ ad tarḍem waki, ncallah ad teḥlum irkul. Akka. Voilà. C'est un remède naturel. Ayen i yellan yakk daki d ayen yelhan, ama d zzit uzemmur, zik yis i la tlawin, ama d ticcert, d ddwa tameqqrant, ddwa ameqqran n kullec, yal d lehlak. Ça fait que les ingrédients yaki yakk lhan. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.